Чӑваш Енри лавкка пасарта сутакан аш-какай пахалӑхӗ еплерех? Республикӑри ял хуҫалӑх министерствин тата ветеринари службин ертӳҫисем Шупашкарти тӗп пасара ҫитсе санитари тӗрӗслевӗн лабораторийӗн ӗҫӗпе кӑсӑкланчӗҫ. Суту-илӳ комплексӗнче ахаль чухнехинчен самай шавлӑрах. Аш-какай сӗнекен ретсем хушшипе туянакансемпе пӗрлех ял хуҫалӑх министрӗ, ветеринари службин ертӳҫи ҫӳрет. Кӗтмен ҫӗртен пулнипе тӗлӗннӗ сутӑҫсене ку тӗрӗслев маррине ӑнлантараҫҫӗ. Ҫав хушӑрах тавара ӑҫтан илсе килнипе, хакӗпе, туянакансем ытларах мӗн илнипе кӑсӑкланаҫҫӗ. Раиса Анисимова сутӑҫ хӑй сӗнекен аш-какай пахалӑхӗнче иккӗленмест. Сентре ҫинче тавар нумайлӑха тытӑнса тӑманнине калать. Хальхи вӑхӑтра пирӗн ҫак кунта кашни кун тавар ҫӗнӗрен ҫӗнӗрен илсе килеҫҫӗ. Тавар яланах пирӗн таса, тирпейлӗ и качественный. Мӗншӗн тесен пире лабораторийӗсем питӗ лайӑх пӑхса тӑнипе вӗсем пире мӗн тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ кашни кун. Пӗр татӑк какай та кунта лаборатори витӗр тухмасӑр килмест. Ҫавӑнпа халӑхсем ну, кашни кӗтесрех лавккасем пулнисемпе, пасарсем пулнисемпе халӑхсем сахалтарах ҫӳреҫҫӗ. Ну, ӗлӗкрен пуҫласа илекенсем пурте ман пата килеҫҫӗ. Республикӑра пулса иртнӗ пӑтӑрмах хыҫҫӑн аш-какая пысӑк тимлӗх уйӑрни, асӑрханни, паллах, вырӑнлӑ. Тӗп пасарта та Ҫӗпӗр мурӗнчен хӳтӗленсе дезинфекци ирттернӗ. Кунта килекен кирек епле юр-вар та сентре ҫинче вырӑн тупиччен лабораторин темиҫе тапхӑрлӑ тӗрӗслевӗ витӗр тухать. Халӑх патне ҫитериччен пахалӑхне, документсене тишкереҫҫӗ. Вӑтамран суту-илӳ комплексӗнче кунне 70 тушка сутӑнать. Какая республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен кӑна мар, ытти регионтан та илсе килеҫҫӗ. Лабораторире сакӑр ҫын ӗҫлет. Пӗр тушкана 20 минута яхӑн тӗрӗслеҫҫӗ. Сӗт пахалӑхне палӑртма кӑшт сахалрах вӑхӑт кирлӗ. Кунне 500 экспертиза таран ирттереҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа специалистсем 5 кило сӗт юр-варӗ, 225 ҫӑмарта тата ҫур тонна яхӑн пулӑ тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн сутма чарнӑ. Аш-какай тӗрӗслетпӗр. Пӗр кабинетра, пӗр лабораторнӑй мӗнре кабинетсенче сӗт ҫусене тепӗр мӗнсенче тӗрӗслетпӗр, кабинетсенче тӗрӗслетпӗр. Ӳсен-тӑрансене хӑйне уйрӑм тӗрӗслетпӗр. Кашни продуктӑнах эпир тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн сутма кӑларатпӑр. Ҫителӗклӗ пирӗн лабораторинче ҫак мӗнсене тӗрӗслӳ тума пирӗн приборсем те ҫителӗклӗ, химические реакцисем, реактивсем те ҫителӗклӗ. Ну, пӗлӳ лайӑх мӗн тӑвакан специалистсем те пӗлӳ пысӑкка. Килсе пӑхрӑмӑр, кунта какай мӗнле килнине, мӗнле хуҫалӑхсенчен килнине, мӗнле условисемпе йышӑннине, мӗнле вӗсене тӗрӗсленине. Чӑнах та тав сӑмахӗ калас килет кунта рынок хуҫисене те йӗркелесе услови туса панӑшӑн. 500-600 квадратный метр ҫинче кунта лайӑх лаборатори туса панӑ. Ҫакӑн пек тӗрлӗ тӗл пулусемпе пӗр тӑвасшӑн ҫитес вӑхӑтра какай ӳстерекенсем патӗнче те нумай пӗр тӑтӑш пулатпӑр хуҫалӑхсенче. Унсӑр пуҫне бойнесем те пӗр-пӗр какай пусмалли вырӑнсем те ҫитсе куратпӑр ҫитес вӑхӑтра, ытти рыноксенче те. Ветеринари службинче ӗҫлекенсем те чи пӗлтерӗшли халӑх патне паха та экологи тӗлӗшӗнчен таса продукци илсе ҫитересси пулнине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Людмила Майкова, Вадим Владимиров.